Chandigarh University atum kachipaduk pe gajok rat lapen det pia kisung along tovar ke van pi lapen tovar ke paklang pon along kachirabdun thepit khangjanglo alang litum pen akimi lapen project hormung ke paklang along sitame aprangsi dopon bomlo Chandigarh University lake arta ke do university kali lake non het jong mate Ningkan Kep aprangsi kangpupon a university lang bon sitame sonthan mate science na thu kiri gitarlip awarmon akimi ahormu kabonta pon rat ahong klamalong akisung pen tovar ke paklang pon lapen athik jot pen do ke charli awarmon ke pado pen jo der lapen pirbia dang sitame nong me chithang pon plublo non het jong birta ke ripon long tengke Government of India Controller General of Patents Designs Trademarks and Geographical Indications mate CGPDTM atumahin pen surihini rain koira si pen surihini rain koira hinia pharman ang thek paklang pon tengke Chandigarh University pen hello India lo universities la pen academic institutes ke doan angbong pen patents ke jokpon ke online kidam tang Ningkan Kep angbong si Chandigarh University pen patents ke jokpon aphai ke bat ang thek pon longlo surihini ra trainer ke baningkan pharoi sira fikebra troxi patents jokpon lo surihini ra kreser ke baningkan ahut pharo ke thomra thomke patents an jokpon thulo surihini ra inkoi rai si ahut abangta pharo plira trokebra ner ke patents jokpon lo puthot surihini ra inkoi ra hini aningkan ahut pharo troxi ra phoke patents jokpon lo pining surihini ra inkoi ra ke thom aningkan ahut sitame pini arni an pharo pora troxir kebra sirke patents an jokpon pamilo kadukawe pangrum pet pen surihini ra pharo trogra khre ke thom patents an Chandigarh University pen jokpon lo labang solong phan troxi kebra ke thom dokai an patents abang ke publish ponlong lo National Desk Report Karbianglong Live